المصنف رحمه الله تعالى, dan ketahui olehmu bahwasanya penyakit hati seperti dengki tiada ada obatnya melainkan dicampur ilmu dengan amal seperti makjun. Jadi masih bicara mengenai soal dengki, hasad. Jadi hasad niki adalah penyakit. Penyakit hati. Basen ulama, dan ketahui olehmu, perlu tuwikan, bahwasanya penyakit hati seperti dengki, penyakit angen saq aran dengki taroq ati niki, tiada ada obatnya, ndeq araq obat, melainkan dengan dicampur ilmu dengan amal. Kecuali campuran antara ilmu dan amal. Ie jari obat niki. Seperti makjun. Makjun niki, makjun niki. Bentuk obat tradisional niki. Niki campuran antara biji-bijian saq panas, reket, sing tepiaq niki kan gule. Jadi tecampur, taduk jari sekeq. Ie pun aran makjun niki. Sesasah nggih makjun leq paran niki. Lueq tejual-jual makjun. Maka adapun ilmu, jadi ilmu niki saq jari obat sifat hasad dengki niki, maka bahwa mengetahui ia akan bahwasanya dengkinya itu memberi mudarat akan dirinya sendiri. Ada tuwikanan bahwa sifat saq aran dengki niki, taroq ati niki, ie datengan mudarat jok ite mesaq. Nggih. Ite leq mudarat niki sakit angen. Aran sakit angen niki sakit to angen niki. Tiada mudarat, tiada memberi mudarat, ia akan mereka yang didengki, ia akan dia. Dia sama dengki, taroq ati yang niki dia. Ini lagi. Penedem. Walhal ite jangke payah taroq ati. Taroq ati. Demen mauq nikmat ite tinjun. Mati terus mauq mudah. Hancur julat, mati mentat tunasan. Niki bentuk dengki niki. Jadi dengan sama dengki aja, ie tedem. Ite saq dengki niki ndeq diriq tedem. Jari mudarat niki ite lain. Nggih. Ndeq napi mudarat jok dengan saq mut taroq ati ya. Laguq ite saq taroq ati, ie mauq mudarat. Niki ilmu. Baraq niki. Bahkan memberi manfaat yang akan dia. Bahkan dengan semut taroq ati niki kan ie mauq manfaat. Dengan ite ada kini kan hancur kebaikan niki. Tepindah jok dengan semut dengkian. Dalam taroq ati niki lain tepindah kebagusan niki. Ya, al-hasadu ya'kulul hasanat. Sifat saq aran dengki niki adalah ie kaken ruen kebagusan-kebagusan. Kama ta'kulun narul hutabah. Berarti saq api kaken kayu saq tais niki sembi. Berembe-rembe keluiq niki. Araq sebiji anak coloq. Anak coloq sebiji niki. Atau napi aran niki? Potokan rukuq. Riwayat dalam kitab tafsir Pak Hamka niki. Niki lah terjadi kebakaran di Australia. Tafsir Al-Azhar juzuk pertama niki. Niki kebakaran niki sampai bertahun-tahunan. Terselidiki, selidiki asal niki di musim panas, araq dengan liwat ngerukuk, mun terus teteh potokan jok barang-barang saq tais niki. Mu ie asal niki. Ie asal potokan. Potokan rukuq niki jangken berapa juta hektar niki. Hancur niki gawah leq Australia pada tahun-tahun 50-an bahasa niki, kurang lebih niki. Bahasa Pak Hamka. Niki akibat iling barang saq nyedaq sekeceq niki jangken lueq leq nyedaq. Pade sifat searan dengki niki. Itu ie tesembih kebaikan niki. Adapun bahwasanya dengki itu memberi mudarat akan orang yang dengki, maka akan membatalkan ia akan pahala kebajikannya. Nah, kalian bersolat niki bi hancur, bi luluh sifat searan dengki niki. Seperti yang tersebut pada hadis yang pertama. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hutaba. Niki akibat. Tambahan lagi, menyebabkan oleh dengki itu akan murka Allah Ta'ala akan orang yang dengki itu. Balik endah. Ye langat temurkai side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersifat dengki niki. Temurkai. Karena murka ia akan qada Allah Ta'ala. Sengaq dia mengingkari ruen keputusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan semua nikmat niki wah tentuan siq Allah Ta'ala. Ite sai ruen dah. Sekadar-kadar nanti cak wah araq kenentuan leq Deside Allah. Jadi lamun taloq ate niki seolah-olah ndeq terimaq ruen takdir Allah, takdir Allah. Ya, empat hal. Base Doktor Aid Al-Qarani saq binte di sini terang irup. Saq pertame adalah, napi aran niki, tidak menerima takdir. Jadi dan mengeluh, begawe, mengeluh. Jadi ini terakhir niki. Ini terakhir. Antara lain empat hal ini. Yang pertama adalah merasa tidak menerima takdir Allah. Yang kedua adalah ada perasaan hasad terhadap orang lain. Ada perasaan dengki kalau ati dengan lain. Selanjutnya adalah menyimpang dari apa yang diperintahkan oleh Allah, berpaling dari mengingat Allah. Hal-hal saq membawa murka Allah, termasuk hasad dengki niki. Dan kikir ia dengan nikmat Allah Ta'ala yang meluaskan ia akan dia daripada perbendaharaannya atas hambanya. Kikir. Pelit perasaan niki terhadap nikmat Deside Allah saq muni ican juk panjak. Ini mudarat pada agama. Ye kemudaratan terhadap agama. Adapun mudarat dengan dengki itu pada dunia, terus kemudaratan sifat searan dengki niki leq dunia, dunia niki. Maka bahwasanya orang dengki itu senantiasa ia di dalam duka cita yang berkepanjangan. Ya, kalau hati niki tetap, jadi tenangin, susah. Susah, ini tutup. Mau nikmat dengan sebuah hatian itu susah. Bagus ruen penghidupan itu susah. Jadi, ditiningkah susah. Karena bahwasanya seterunya tiada sunyi daripada nikmat. Musuh dengan sampun taloq atian niki selalu tidak nikmat. Itu selalu terjadi dengan taloq ati, sakit tangan. Tadi. Oah, isi toaq, ada. Wikan hal semacam niki. Dan adapun bahwasanya dengki itu memberi manfaat ia akan seterunya yang dengki ia akan dia. Balik searan dengki niki, selain manfaat niki adalah dengan sampun taloq atian. Sebut seteru musuh. Musuh sampun dengkian, dengan sampun dengkian niki. Dan tiada Memberi mudarat ia akan dia. Sai loloq, seloloq kelapa dengan sampun taloq ati ya. Ite jari dengan sakit, sakit angen. Maka karena bahwasanya nikmatnya tiada hilang ia dengan dengki itu. Dene ini gak telang nikmat sopoq dengan niki sebab tetaloq ati ya. Bahkan kadang-kadang semakin berumbuk, bahkan digandakan akan kebajikannya. Nilai lueq kebajikan-kebajikan niki dengan sampun taloq ati ya. Karena dipindahkan pahala kebajikan orang yang dengki itu kepadanya. Sehingga pahala dengan saq taloq ati niki kepindah. Pindah ke dengan saq mut taloq ati ya. Wah, rugi niki. Rugi niki. Ite sekedar angen niki begawean kan aran taloq ati dengki niki. Kebaikan niki tepindah juk dengan saq mut taloq ati ya. Maka dia banyak gawe. Mudah-mudahan saq terlindungi insyaallah taala. Amin. Pendeknya, orang yang dengki itu seperti mereka yang melempar seteru dengan batu. Ini contoh. Dengan saq dengki niki semakin dengan saq kapak musuh siq batu. Maka tiada kena seterunya. Tidak berbakar. Dengan saq peletong pelewas niki. Dan kembali batu itu kepada matanya. Pasiken batu niki tulak, bakat pentek. Maka butakan ia akan dia. Nah, niki. Buta jari niki. Walhal dengan kapak. Mangkin niki batu niki siq ngapak niki tulaken. Tepesiken. Ite bakat penenteng. Nah, niki entan teumpamkan dengan saq taloq ati. Jadi sangat lengeh. Sangat lengeh. Ada niki isi ilmu. Ada saq bau telang aran taloq ati niki. Dengan mokoh ite payah, dengan tedem, lusi penedem, ite di sini tedem. Sehingga anget tejangkiti siq penyakit dengki niki. Nah, niki. Adapun obat yang bangsa amal, baruq niki saq obat angen. Adeq saq ndaq bedoe sifat taloq ati atau hasad dengki niki. Nah, mangkin obat saq kedue amal perbuatan. Makanya itu bahwa mengetahui akan hukum dengki. Penembe ade wikan. Penembe hukum masalah taloq ati niki kan barang sangat siq telarang siq Deside Allah. Ndeq baik bersifat dengki, sabda Rasul, "Iyyakum wal hasada." Ndaq baik, ndaq baik pade hasad, dengki, taloq ati. Dan akan perkataan dan perbuatan yang menyebabkan akan keduanya oleh dengki itu. Dan ndeq gawe pegawean unikan atau pegawean saq nyebabang ie dateng sifat aran dengki niki. Ndaq ngeraos siq raos saq timulan kedengkian. Ndaq gawe sesuatu saq menyebabkan timbul kedengkian. Paling jelas penyaq raos. Raos niki paling jelas penyedaq. Sedaq ati angen niki, nggih. Dengan sebab raos sampun timbul sifat gadab. Meriq gedaq tijuk dengan lain. Dengan sebab raos sampun timbul sifat dengki. Dan lain-lain endah. Nah, niki. Nah, niki. Jadi, ndaq berucap dengan ucapan timbulan kedengkian. Ndaq begawe sesuatu saq nimbulan kedengkian. Nah, niki. Maka menyalahi akan keduanya. Ade saq ndaq jangke tegawe pegawean, perbuatan saq mendatangkan sifat dengki. Dan mengerjakan ia akan lawan bagi keduanya. Lalu, saq perlu tegawe niki lawanan. Isiq ucapan saq yaq datengan kedengkian. Mbe ruen maka muji ia akan mereka yang dengki ia akan dia. Puji, sanjung. Dengan saq mauq taoq atian niki, ini jaq bagus, lan begawean. Umpame mbe jaq. Niki termasuk puji hadis bagi hadis kan. Saling puji antara hamba dengan hamba, saling memuji. Dendeq. Jadi dendeq taoq ati, dendeq wade dengan. Dendeq raos dengan, dengan raos saq ndeq genah. Dan menzahirkan ia akan sukacita dan nikmatnya. Nyate ruen seneng temilu. Apabile dengan lain niki mauq nikmat. Jadi ada bersahabat. Karena sahabat niki bahasa ulama, "Man fariha bi farhika wa hazina li huznika." Orang yang senang dengan sebab kesenanganmu dan orang yang susah apabila kamu mendapat kesusahan. Iya, orang sahabat, juga bersahabat. Dengan saq taoq atian ni bersahabat. Dan mauq nikmat, milu cemoh. Alhamdulillah, batur kan mauq nikmat. Kita mengucap syukur kepada Allah. Nyate ruen kesenengan. Napi bilen batur niki mauq nikmat. Dan merendah diri ia baginya. Malik alit beri sifat tawadhu. Tawadhu. Dengki-dengki kadang-kadang timbul sifat takabur. Takabur. Kalau iya semeton jari, ya, sekarang hasad niki. Mangkin lamun tawadhu niki lawanan. Nggih, tawadhu. Man tawadda'a rafa'ahullah. Siapa yang tawadhu, maka akan diangkat oleh Allah. Merendah. Allah yang angkat derajat. Lamun takabur, Allah yang turunan derajat. Sebalik. Jadi ada berdua sifat. Nah, jalan niki merendahkan diri, ia akan bagi. Ya, dengan demikian itu jadi oleh mereka yang dengki ia akan dia kawan baginya. Oke. Jadi, saq mauq taoq atian piaq ya sahabat. Barabar. Kalau sahabat niki lamun mauq nikmat, batur niki, kita milu seneng. Lamun mauq kesusahan, milu susah kaya. Ui, saq beli sapi, nani telang, umpame. Jadi, kena cemoh, aneh. Idah benar. Ui, beli sapi, nani pun telang. Ada kan sifat bulan taoq ati niki. Ya, coba kaya kadu. Kaya, kaya bahasa Sasak. Lah, sapi batur penuh. Lagi. Lagi. Dari sifat dengki. Piaq jari batur dengan saq mauq dengkian niki. Berusaha. Niki, niki ya, jelas terucap, lalu sengke, nggih. Sengke. Wah, berminta tapi ya, dengan saq mauq taoq ati jari batur niki. Wah, sengke. Laguq niki berusaha, Mas, niki. Berusaha. Berusaha. Atau dendeq bedoe sifat taoq ati. Kalau sifat taoq ati, mulai aja nanti insyaallah taala kan. Nanti macam-macam. Tapi cara rezeki naraq saq lueqan, nggih. Memang niki kehendak Allah kan. Araq kurangan, itu kurangan, lueqan, alhamdulillah. Mudah-mudahan saq bau sing kadu dalam hal kebaikan, nonton tunasan, nggih. Nah, niki. Ya, jadi batu. Dan hilang daripadanya oleh dengki itu, dan lepasnya daripada dosanya dan siksanya. Lamun tuah engkah taoq ati, nggih, maka lepas dari dosa salaq dan saq dengki. Malik insyaallah ndeq teaq mauq siksaan leq Deside Allah. Telah berfirman Allah Taala, malik Deside Allah, "Idfa' billati hiya ahsan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim." Artinya, tolak olehmu dengan perkara yang lebih elok. Maka tiba-tiba orang antara engkau dan antaranya perseteruan seolah-olah kawan yang hampir. keburukan, maka tolak. Balas ni keburukan dengan lain niki siq kebagusan. Tolak. Dengan ndeq demen, coba usaha. Pebagus. Bahkan sesuatu, araq bahasa ulama masih dengan saq ndeq demen niki coba atraq. Jauhan sesuatu, nggih. Napi ruen demen-demen buah-buahan, jauhan buah-buahan. Dengan saq gacit ndeq bedemen. Insya Allah, bedemen tejari niki. Niki laun berminta tadi saya maju ndeq bedemen. Lah kan inget nyampah liwat dari demen ngengos. Lah, kejadi niki nyampah tidak betanjak kan biasa. Kalau ati niki kan jadi sayang, saya kerahkan sifat kalau ati niki. Coba makin sebalik kan tadi, pada ayat niki. Tolak dengan yang lebih bagus. Apabila ada di antaramu dan di antaranya sebagai akan menjadi sebagai musuh, maka akan berbalik menjadi teman yang setia, kawan yang hampir. Nah, niki. Jadi niki berembe-rembe. Kendeq demen dengan niki lamun tuah ini ater jaq bagus jari. Coba buktian. Nah, toaq-toaq lueq anak menantu niki. Biase sekirangan betaji paling tedemen niki. Saq kurang betaji niki ya kurang dan tedemen. Saq ndeq sama sekali betaji jaq ndeq tedemen mentoaq. Kembali dengan sifat manusie. Ditape anu niki, ditape mulai tebih laguq penghargaan. Penghargaan. Nantu niku dulu ya. Ya. Ndeq tenapi ya mulai tebing atau ada tebing, sudah sai-sai niki. Laguq niki penghargaan. Jadi lamun tuah tican penghargaan, mesti tehargai gitu kan niki. Nah, niki. Jadi niki situ ya, petelah sifat saq aran taloq ati niki. Selanjutnya ketahui olehmu bahwasanya tabiat manusia kasih ia akan mendapat nikmat kawannya, tiada kasih ia akan mendapat nikmat seterunya. Niki kaji. Wallahu a'lam.